Pada nyak nganten rumah. Pemuda harus aktif. Ampun berdiri, ampun iki. Becik karyan. Iya, ampun, ampun, ampun. Becik, becik. Nah, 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 ampun. Iya. Iki dikunyah, San. Ini abang saya mani-mani. Ngaryanin penjagjagan jagat sarawin daging. Ento nuaknya orang keris kadang nguripang, mempertajam, termasuk iraga, nggih. Sareng sami ini menajamkan kayun, mendatangkan apapun. Sané becik, sané jelék aja. Om Swastiastu. Titiang selaku panglingsir Bendésa Mas Tuak Ilang ngangun karya mamungkah pangenteg linggih padudusan manawaratna ring Pura Kawitan Tuak Ilang. Inggih, nuasin karya ri kanjekan purnama ketiga, tanggal 2 September 2020, nyantos puncak karya tanggal 1 Oktober 2020, sampun mamargi antar prasida puput, prasida sidaning don. Mugi-mugi sakawéntenan karya puniki preti sentana sami, mugi-mugi ngamangguhin karahajengan sekala niskala, tan wénten piambeng sampun napi ngiring para preti sentana jagi rauh niki madué kewajiban tinggal melanjutkan manten hak dan kewajiban Ida Dané sareng sami pinaka preti sentana, mangda prasida becik sinamian. Nggih, amunika atur pakéling titiang ring para preti sentana, dumugi prasida nglanturang napi sané kaaptiang titiang selaku panglingsir becik. Sapunika atur titiang. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Saya Gede Astana Jaya, selaku Ketua Pelaksana Karya Ngenteg Linggih puniki, tiang sareng penyarikan dua ya, Pak Komang Supriyadi. Dalam hal ini, selaku Ketua Pelaksana dan Panitia, kami mau mengucapkan terima kasih dan puji syukur ke hadapan leluhur kami. Saat ini kami bisa menyelesaikan rangkaian upacara Ngenteg Linggih ini. Rangkaian upacara Ngenteg Linggih ini diawali dari proses renovasi pembangunan semua pelinggih yang ada di sini. Kemudian kami melanjutkan dengan ngupapira upacara puniki nggih. Jadi, seperti senana kami semua terlibat. Mereka berasal dari empat kabupaten, hampir seluruh kabupaten di Bali nggih. Jadi, seperti senana kami itu berjumlah 400 KK, di antaranya dari timur niki ada Bedulu, kemudian Mas, di bagian utara dari Singaraja, kemudian Badung, Denpasar, Tabanan, kemudian sampai ke barat di Negara. Nggih. Jadi, ya, kami selaku panitia tidak henti-hentinya mengucapkan terima kasih karena semangat perti sentana sami, pelaksanaan upacara ini berjalan lancar. Walaupun dalam situasi COVID saat ini, kami bersyukur bisa melaksanakan upacara ini dengan lancar. Akhir kata, kami juga mau mengucapkan permohonan maaf jika dalam pelaksanaan upacara ini sempat mengganggu kenyamanan wewengkon Desa Aden Brantas, mengganggu kenyamanan pengguna jalan, kami ucapkan mohon maaf. Atas perhatiannya, saya ucapkan terima kasih. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Pertama, titiang memperkenalkan diri dulu. Dari seksi sekretaris niki, titiang ya, Satmaka Penyarikan. Seperti yang disampaikan tadi oleh Ketua Panitia, pertama, titiang selaku panitia, nggih, mengucapkan banyak terima kasih kepada semua semeton kami Bendesa Mas Tuak Ilang yang telah mendukung acara ini dari awal sampai akhir. Nggih, dalam kondisi COVID seperti niki, nggih, titiang sangat berbangga sekali semuanya bisa hadir dan astungkara sami sehat rahayu rahajeng. Nggih, kirang langkung titiang matur yening wenten punapi tingkah polah titiang sane nenten patut satmaka panitia, titiang nunas geng rena sinampura. Nggih, dumugi iraga sareng sami, nggih, kenak rahayu rahajeng mapakelihang rejeki sami sehat, kenten nggih. Niki, napi wastane, jejak awal kita dengan kita bisa ngenteg linggih niki, ngentegang linggih Ida Betara, menestanakan Ida Betara, semoga kita diberikan rahmat yang melimpah. Astungkara. Nggih, astungkara. Punika manten wawanin tambahan titiang maka sekretaris, titiang kaping ungkur, tapi kaping ujung niki, kaping untat, titiang nunas geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi.